Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsah. Wa man la yarghabu wa man tasawfa yarghabu gedeng sapa man. Ela yarghabu diksi ora gedeng sapa man. Timan ini istifham bi makna nafi. Kados manggal ladzi yaswa indahu ila bi istifham bi makna nafi. Ora ana sing gedeng saka millah Ibrahim kecuali ilaman kecuali wong safiha kang bodoni sapa man nafsa ing awak dhewe man. Kecuali wong sing bodho jahila anha makhluqatulillah. Tegese bodho sapa man anda sak temene nafsu iku makhluqatul din gawe lillah. Digawe krana Allah ya jibu alih wajib ing atase nafsu apa ibadatu nyembah Allah. Awis takhafat. Utawa nyepelekno sapa wong biha kelawan nafsu wa tahana halan gawe ino sapa man ing nafsu. Walau katistofaina lan teman-teman milih ingsun ing Ibrahim ikhtarna fid dunya ing dalem dunya tapi lebih risalati kelawan kautus wal khulati lan kekasih sing untuk status kautus lan kekasih wa inna bulan saat temen Ibrahim fil akhirati dan akhirat ulam nasolihin termasuk omong sing soleh wadku izkola semangsani dawuh lagu maring Ibrahim sapa Rabbu pangeran Ibrahim aslim nyerao sira kala mongko dawuh sapa Ibrahim aslam tu rabbil alamin nyerahno ingsun ning rabbil alamin wasolan masyatno biak lan milah sapa Ibrahim masyatno bani ing anak turune Ibrahim wa Yaqub bulan yo masyatno sapa Nabi Yaqub bani jadi Nabi Ibrahim masyatno Nabi Yaqub masyat kala dawuh sapa Ibrahim ya bani yahe pira-pira anak ingsun inna wa satna wa bani yahe jaman inna wa satna wa ta'ala istofa milih sapa wa lakum maring sira kabeh dina ing iki agama dina Islam. Fala tamu tanam mengkojo mati temen sira ila wa antum kecuali utai sira kabeh muslimuna Islam kabeh. Ampun temono to sira kabeh ku suweda nyekseni sira kabeh kuduron idhadro ing dalem nalikane hadir Yakub ing Nabi Yakub wal maut mati. Iskola semangsane dawuh sapa Nabi Yakub libani maring anak-anak Yakub. Iki kula waca sesuatu iki. Fala tamutun namo kau mati temen siro ilaw antum muslimun kecuali kau dalam keadaan Islam. Nahyun utawi ikilah dawuh wa ta'ala nahyun pencegahan antar Islam sanging ninggal Islam. Wa amrun lan perintah ditabat lan tetap alih ing atase Islam ila musa dapat mati temuka mari nyambut kematian. Musa dapat manane niku metuhi kematian. Walama kola semangsane ngucap sapa al Yahudi mau kalau bulan balik ini ayat Madaniyah jadi konteksnya Yahudi Nasrani walama kola semangsane ngucap soal Yahudi di Nabi maring Nabi ngucapin ini alas tata alam orang ngerti sira Muhammad anak Yakub setan Yakub ya mamata ingkang dinane mati sapa Yakub ya auso iku paring wasiat sapa Yakub bani ing pira-pira anak Yakub bila Yahudiah kelawan agama Yahudi nazala mengko tumurun apa iki dawuh ampun tum syuhada. Jadi versi Yahudi Nabi Yakub wasiat wong kon anut agama Yahudi terus dawuh amkun tum syuhada. Ana ta ana sira kabeh syuhada wong sing nyekseni kabeh idkhadra ing dalem nalikane hadir Yakub bang Yakub wal mautuman. Idkola dumadaan dawuh sapa Yakub libani mata abuduna libadi. Mau teopun tak abuduna nyembah sira kabeh libadi ibadah. Kalau ngucap sapa Nabi anak-anake Yakub nak budu ilah kan nyembah ingsun ing pangeran panjenengan wa ilaha baik kalan pangerane bapak-bapak jenengan rupane Ibrahim wa Ismail wa Ishak iku Ibrahim Ismail Ishak ilahan wahidan iku pangeran sing siji wa ana halite kita lagu mari ilahan wahid iku muslimuna Islam kabeh iku lho terangno wis dadi menyangkut niki niku sensitif kalian sensitif itu misalnya sampean nak mau setenggene juz tunggal ihyan wonten al-Islam wal iman haluma bimaknan wahidin atau ndak tidak sampai ditakoki agama Islam agama di sini misalnya sampai ditakoki ngoten jawab dimulai zaman Nabi Adam mulai Nabi Muhammad istilah Islam wabe ulama rata-rata darahnya agama Islam dimulai songko Nabi Ibrahim sampai saya kira beda ikan rumah lah Islam tarifnya piye sampai tarif Islam rata-rata kita tarif Islam kan Islam itu maca syahadat, sholat, zakat, haji. Lah ketika periode Nabi Ibrahim itu tidak lima ini. Jadi aku tauhid, malah ini ketok bener teori. Nah Islam beriman bimanan wahid. Ini ujungnya
tauhid. Ini kan para tamutunna illa wa antum muslimun. Ini kan orang Yahudi menginformasikan bahwa Nabi Yakub sing duwe anak gitu, golongane Yahuda, nggih, Nabi Yusuf, terus sinten Bunyamin. Pokoknya anak-anak turunan Nabi Yakub ada di Bani sinten? Bani Israel. Ini di istilah no, apa kowe nyekseni saat Nabi Yakub mati, apa sing didhawuhna ning gone anak-anak iku mata buduna bagi. Terus kalau nak budu ilaha ka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu. Ini kita kabeh nyerah ning apa? Apa kita kabeh Islam dengan tarif. Jadi ini mun kok ida usul fikih, jadi mesti wonten makna lugat. Makna lugat itu makna yang diambil dari lugat. Misalnya Islam maknanya apa? Nyerah. Wonten makna tarif, misalnya makna istilah. Cara wong alim-alim bisa makna istilah. Ini misalnya al-Islam niku kata jenenge makna istilah. Lah setiap lafaz Islam disebut apa ning Quran niku rata-rata makna lugat. Kecuali tenggene ayat inna dina indahul Islam. Agama menurut Allah itu Islam. Resikonya itu tinggi, jadi aliran sekuler itu lahir sampai niki Ramadan. Jadi berhubung Islam dimaknani secara lughawi artinya kan berserah diri ning Allah. Mana katakan buku-buku saat niki kados termasuk yang menggambarkan dan Yahudi Nasrani itu semuanya ya Islam asal punya sikap menyerahkan diri pada Allah. Jadi ini terus jadi masalah. Lah repotnya ini mumpung Maulana Ahmad Dun, repotnya santri ya bodoh bisa. Artinya ayat-ayat sing ngoten ilham ngoten itu tidak punya jawabannya. Misalnya kados tenggene juz tunggal kan wonten ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin kan ayat 62 ayat 62 surat Baqarah. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin wan amra bila kan disejajarkan wong iman wong Yahudi wong Nasrani sofi. Mulane udah di masalah ilmiah. Mulane karo mantau ya, tenggene terjemahan Zuhina ampun kan sing edisi sing biru kan kelompok dari bener ini kan termasuk disukani catatan kaki ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu. Maksudnya diberi catatan kaki karena ayat itu yang dipakai Pak Quraisy Shihab, Pak Alwi Shihab saat mengatakan semua agama itu sama. Karena tiga agama ini pernah disejajarkan dalam ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin. Mana pun. Intinya pesan kalau tentang Pak Madun ya tentang Mbak Lukman ya. Proses ilmiah yang mengarah pada bid'ah, pada enggak benar, itu enggak diikuti oleh proses ilmiah yang mengarah pada santri. Misalnya ini Mustafa itu apa bodoh? Urusan roti, utang, urip. Wong sekuler tuh apa sinau, mereka duwe funding di duwe. Lalu keluar nyesal karena itu jadi santri dari segi ini. Kuswandri tambah ngalim, tambah kiap secara ekonomi. Ribet utang, ribet urip, ribet beras. Sementara saya buat kados jil, kados alusia, tambah sinau, tambah canggih. Ironi ayat yang mereka bikin hujah, kita krungu ora. Wali. Kok jadi iso jawab krungu ora? Ini yang kisah nyata, kalau ini ada kisah nyata. Putrani guru kulo nanti ketemu oleh ketua jil yang menyangkut polemik kawin silang agama itu boleh tidak? Orang Jil kan membolehkan kawin silang agama. Alasannya Nabi saat menikahi Maria Al-Qibtiyah itu masih Nasrani. Lah repot enggak Pak Madun enggak Mustafa ora roh Maria Al-Qibtiyah statusnya amat apa garwane Nabi. Ora roh. Lah misalnya garwa oleh gak wong Islam nikah ahli kitab. Jadi kita bodoh itu kebuat guys. Koyo Mustafa itu bahasa santri mesti itu ekonomi kan buat ini. Sementara wong sekuler cek sinau. Siap kan? Lalu nanti seperti Bang Muat itu ada di kisah pas rame-rame di Jil masuk dan juga di jawaban itu. Repotnya kan ya Armando. Misalnya rame-rame ini yang contoh awam-awam ya. Panjang ini kalau ngaji tak niati standar mengalim. Jadi aku juga salah misalnya ngaji kok. Untuk dindi. Kalau ngaji standar mengalim. Wong Islam ngawin ahli kitab boleh tau orang? Boleh tau orang? Lha ora ana oleh kafir-kafir wong lah. Wong Islam oleh ngawin ahli kitab. Ahli kitab kan ini. Lho kan sampe ahli kitab saya. Saiki wis versi mu'in. Versi kitab-kitab itu kan oleh ngawin ahli kitab. Lah sampe tak takoki. Maksudnya wong Islam oleh ngawin ahli kitab. Wong Islam lanang ngawin ahli kitab itu apa wedok Islam ngawin ahli kitab lanang apa selang-seling. Islam jadul. Artinya
Berhubung keputusan kita artinya sing Islam lanang mulai ngawin ahli kitab. Berarti umpama Maria Alkibtia saat itu andekan masih Nasrani pun baca Nabi ya posisi lanang. Iku umpama tenan lho, ini umpama tenan itu prosesnya nikah. Karena prosesnya amat. Malah oleh mengkafir harbi. Halalnya faktor. Artinya ini tuh intinya pesan kuning sampai polemik ini itu satri roh ora. Yora roh kitab yora roh tarai yora. Lah roh pas rame-rame ini juga hujah oleh kawin silang. Aku mau paham mantap. Jadi roh santri kayak Fuadin kayak Ahmad roh kerumun malah ngenteni. Sausé peristiwa itu juga hujah oleh kawin silang agama. Kan terlambat ngorban. Itu cara jawab terlambat. Jadi cara kowe ana wong Islam setengah banget. Wae tangga loro iso nulung mergo secara ekonomi kuat. Kowe lagi kepengin. Citrame kalah, santri iso nulung wong, kok kirene kenemenen. Sementara wong setengah ra salat iso nulung wong mergo ra pati kire nemen. Iku serepot, nek masalah ngene iku serepot. Lah masalah ilmiah saiki kita ngadepi koyo ngene iku, kok masalah ekonomi ngene. Wong liya ra salat iso nulung wong mergo ra nemen kirene. Kita lagi kepengin wong nemen kirene. Waduh masalah ilmiah saiki kita ngalami kayak itu. Wong Islam sekuler sekolah ning masjid sekolah maca buku kita krungu lagi asing kabeh madun ya era tarik. Artinya ngene Kang Madun ini sensitif sekali. Pas kita dengar pas iku wis dikira hujah hal sing sensitif rupa-rupane oleh kawin silang agama. Kowe ora dijawab kan wong sampean cek nunuk-nunuk. Artinya fakih kita cek nunuk-nunuk oleh gak kawin ahli kitab. Nah, ahli kitab syaratnya kholiso. Maksudnya kholiso piye? Sing lanang ahli kitab sing hidup piye? Terus status Maria Alkibtia saat itu kaya apa? Nah, yang tarik kan jelas. Maria Alkibtia pertama dinikahi Nabi prosesnya manjen pertawanan perang. Jadi kalau tapi intinya ngeten iki masalah kita ini sudah sensitif. Makanya Quran itu dipelajari nak ugaman kepen ngalim sing ayat madaniyah. Ini sudah polemik tareh. Jadi Nabi diprovokasi Yahudi mat, kowe ora roh nek Nabi Yakub wasiat anak-anak kon Yahudi, kowe Islam aneh-aneh. Nabi Yakub ngomong anak-anak apa? Kon Yahudi. Jadi ini sudah permainan ilmu kelas tinggi. Makanya sudah saya bilang ini madaniyah. Jadi ora ono mudhen Nabi gandumi watu. Dibruki tak karena ini ayat ilmiah, politik seruat ilmiah nggih itu ilmiah sendiri. Paham ya? Jadi ini banyak ayat-ayat yang tadi Kang Romanto, Kang Ahmad Duni. Nak gak wong alim kan gak iso karena ini sudah madaniyah. Kalau madaniyah sudah ruwet, sudah polemik, sudah ruwet. Polemiknya menruwet ono. Kalau mau pola Yahud lin Nabi alasta ta'lam ana Yakub ya mama ta usul Yahudiya nazala. Macam-macam ruwet. Jadi nak ngalim pas-pasan aman. Sudah tuh untuk sanggup mulai ganteng. Repot ilmiah barang. Gak ada tiai jembat masuk surga, mati budi-budian gitu, gini dia ramping buswarga. Mau sedikit gak harus gini berlancar, mungkin dia lancar. Iya bodoh ini aman. Kalau tak kenal kan kalau Badrus, tak eling-eling tenan. Kiai uang paling engkek dari cara Badrus. Nah kok iso? Nah alumni teko, tak koi. Kerja apa tuh? Nah cara aku tak jawab kata jenengan. Nopo nganggur. Kiai mau malah kayak wong sak urip-uripe puluhan tahun nganggur. Nah alumni teko jadi kerja apa tuh? Sawangane kok bisa peduli. Mulane kula rada modern wan. Kula ngalim lah seneng kerja. Maksudnya kula nu trauma kritik. Kiai wong paling engkek lho. Tangan-tangan bener. Ayo madun misalnya ana wong, yai kula niku rezeki kula seret wis duha ngene. Subhanallah. Kiai wong paling engkek. Ayo ora nek wong paling engkek gak sadar. Oh, grono alumni itu aku iki. Soale arif takoke yo bisa. Iki jenenge kerja apa ngakir kan tuh jenenge. Oh, nek ini ngaji ngalim, masalah ini ayat madaniyah. Tilka utawi kabeh. Iku rupa-rupane periode Ibrahim Ismail Ishak iku umatun iku umat. Kok kelat kamus kelimat sapa umat. Laha maka sabat. Iku kedue umat manfaat kedue umat. Cara kiye kuno makne laha iku manfaat kedue umat maka sabat. Uti apa sing den lakoni walakum maka sabat. Kowe ya apa sing mbok lakoni al khitab lil yahud.
Tawalatus alu naran ora den jalu itakokan sira kabeh ora dijali tanggung jawab amma kanu ya malun ora urusan. Jadi periode Yakub, Ismail, Ibrahim wis kliwat. Mereka yo duwe amal sing iso manfaati. Kowe yo duwe amal sing iso manfaati sing jelas gak saling urusan. Ada gak saling urusan umpama bener Nabi Yakub Yahudi yo ora urusan. Umpama Nabi Yakub bener wong Islam yo ora urusan. Pada akhirnya ning ngarepe apa sing dadi urusan ulah maka sabat walakum maka sabtum amal. Ya amalem iku. Sing dadi urusan karo apa akhirnya yo kas ora kok mau teori, ora kok mau ini kan teori ilmiah. Artinya mau Yahudi itu bangga mergo ngrasa turunan Nabi Yakub. Paham ya? Jadi mau Yahudi itu bangga mergo rumangsa turunan Nabi Yakub, di mana Nabi Yakub diyakini ausa bil Yahudi ya. Paham ya? Jadi Nabi Yahudi itu bangga mergo dinasti Yakub. Yakub ausa bil Yahudi. Nah, kulon paling seneng mau Ihya Juz 3 wonten polemik menyangkut dzurriyyah Rasul. Kita gak repot dengan Romanto. Misalnya kalau pulau kiai gede, tetap masyarakat itu darani anak turun pulau yang paling berhak mimpin pondok. Sajane nggih saya mawon apa netepi syarat nak mboten. Lah wong liya sing ora alim gak berhak. Lah wong sing alim ra berhak itu kadang drengki repot. Jadi ngaten ceritanya ya. Jadi orang Yahudi itu punya keyakinan karena mereka ini turunan Nabi Yakub sehingga agama mereka benar dan kastanya lebih tinggi. Kados Alawiyin teng Syria saat ini nuwakal nakal ngeklaim dzurriyyah Rasul nuwakal nakal. Semulai ngaji hadis-hadis yang mereka mesti mlebu swarga macam-macam. Ini kan wonten jenenge hadis Al-Bait. Terutama sing versi Syiah itu ekstrem ngene Al-Kafi hadis Al-Bait. Terus dari Imam Ghazali ngaji ayat iki lahar maka sifat walakum maka sabtum. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing penting ku amal, yaiku kasbuka, amal kerjamu. Karena orang itu tidak adil, barang sing abstrak dene, barang sing abstrak kadang kita yakin. Tapi barang sing real kayak gak yakin. Ini bodone manusia. Misalnya ngeten nih, sampean duwe hizib telak santet. Berhubung santete Zaid, sampean misalnya duwe asumsi di santet Zaid. Santete Zaid kan gak ketok. Nyantet tenan ora ora ketok. Tapi ke SGR nak ora mandi iku mergo ditolak santet. Swarga ki ngoten, swarga ora ketok. Kita tahu-tahu GR mergo melok toreko sawangane mlebu swarga. GR mergo dzurriyyah Rasul mlebu swarga. Tapi dari Imam Ghazali ketika abstrak ini di fisik no kowe ra ndek keyakinan ngono. Contoh paling gampang ngeten. Nak amali bapak manfaati kowe amal agak ketok mripat. Mbok sekali-kali bapak mentok sing mangan kira mangan wani. Sing fisik, sing kasat mata. Gak wani, ngono dari Imam Ghazali, agum yasba'una bi akli abaihim wala yakulun. Apa mereka berani merasa kenyang? Gak usah mangan, cukup bapak itu sing mangan. Kena apa nak amal nek wani ngono, iki mergo ora iso padha-padha iso dibuktekno lho maksudnya paham ya. Bapakmu mangan, nak kowe percaya amale bapakmu tok kowe ora usah mangan, wah bapakku wis mangan. Wani. Jangan-jangan hanya karena jangan-jangan kita ini tertipu karena enggak kelihatan dari Wamil Ghazali. Memang mungkin kita ini sering ngoten. Bapak walim alama terkenal wali terus kita mantap ke foto. Ya tadi bodoh tenan narasina ulah dipikir. Karena apa? Gak ketok. Jadi barang gak ketok riskan sirik. Jadi wow. Saat ini si untuk musibah. Sajane cara Allah mergo gek mang subuhe kodok, gek mau berdosa nggo mlebur dosane. Iki sekaruan cara Allah musma'ala kabeh hadis kabeh kitab sepakat nak wong mukmin kena musibah nggo ngurangi dosane iku jelas cara Nabi. Tapi GR berhubung wong iku mang duwe masalah mek kowe GR mak ora kowe. Lha nek sampean pikir mergo barang ra ketok. Tapi sekali barang itu ketok, kowe terus meyakini sesuai barang itu sing ketok. Misalnya ngaten, cah iku yang ditabrak Rumanto sampean yakin, sampe Rumanto numpak mobil banter. Jadi ternyata kita meyakini barang-barang ra ketok itu khoyali, mergo sekali ketok kowe ora ngrumusno iku. Lah ning amal kita ini sering kayak itu. Jadi cara Imam Ghazali kelompok Alawiyin kalau meyakini karena dzurriyyah Rasul langsung mlebu swarga. Sekali-kali sing urusan fisik. Yo meyakini gitu. Gak usah mangan bapak mangan. Apa wani ya ngoten. Dadi repot. Padahal jelas cara Quran hadis ngukur mlebu swarga ora jelas amal. Memang kita harus hormat dzurriyyah Rasul itu jelas. Kita kena kita harus hormat.
Tapi benten hormat sampai sampean meyakini mlebu swarga lho niku bertaruh. Sampean meyakini tiap anak kiai ngalim niku bertaruh akidah. Tapi nek sampean wajib hormat itu kan kitab peradaban lebih gampang kan sampean. Kalau wajib hormat tapi nek sampean duwe keyakinan akidah tertentu bahwa si A si B mesti mlebu swarga. Sampean malah dolanan akidah. Lho ya. Butuh dalam Quran hadis ya kan. Bang, itu masalah-masalah kita yang khoyali itu dari Imam Ghazali itu sudah pada titik terparah. Ini mau contoh paling gampang jenis-jenis kayak Mustafa ini setengah-setengah percaya dungo itu memang resikonya kan ngoten. Mulai Imam Ghazali sampai nyontok nang ngene, nak kowe majen percaya dungamu mati, mergo saiki iso ndonga. Lah zaman kowe cek cilik ngerti mangan sering dituruti pengiran atas nama apa kowe zaman urung iso ndonga, kowe sering kasetem kasil. Terus apa pasti kowe. Jadi sekali-kali ngimani Allah itu yukti himayasa ya tasu dirahmati. Sekali-kali yakin Allah ngekek kowe krana fadhole kena apa sih apa suwite krana amal cek GR. Kowe iso ndonga kan paling gak sausen to hidayat. Misale Pak Mustofa, isane ndonga bar mondok. Kan yo tahu umur 20 tahun sebelum itu atau 5 tahun sebelum itu dadi caci ora iso ndonga kok iso mangan. Bareng saiki iso ndonga malah isane rezeki mergo ndongaku mandi. Seneng deh. Dewa awake itu kan. Lah ya kan iso ndonga. Turutan atas nama apa? Mulane bener cara sufi kan jelas, donga itu ibadah titik. Donga nunjukno kita istiqor ila Allah titik. Nyaman kan urip sama Allah. Beres kan malah nyaman kan? Sama macam mendewakan diri sendiri. Akhirnya kita sujud kabeh, kacau kabeh. Ini ngaji ra khatam ngadun bareng ngaji. Lagi nanti pikir wonten lha iku sebenarnya semua. Wis karupan urusan rezeki itu jelas. Mama minta batin filar di ta'ala bohis gua. Jadi urusan Allah. Jadi Allah wis ngilani urusan rezeki ku aku. Ka ono wong dawuh ora ono dabah sing gelem donga mbek aku kecuali tak ono. Ora ono. Ya jare mau jadi kapan? Terus kowe saiki nek percaya rezeki perkara selamat mergo hisib pembelaman kowe cilik selamat terus ngira hisib nasor selamat sembrono apa ya bare saiki iso hisib nasor nek sawangane kabeh selamat mergo tolak santet mati kembali datang iya lho lagi kan lucu zaman rong iso hisib nasor sampean kok wis selamat nyatane sik urip mandiri iki bareng wis iso hisib nasor kok rubah awalnya tiap selamat karena tolak santet mau tuh hisib nasor niat ibadah kan nyaman wisine sholawat itu malah nyaman kan ketimbang akhirnya ngoten niku ijab ngoten ujub cara bahasa santri ini. Lha kaya wong Yahudi zaman ujub, ngrasa turunan Nabi Yakub ngrasa bener. Sampai menilang tamat sana naru ila yama, madu dapat ben rokok wis delok ae, istilah nenek moyang. Pikirane Yahudi. Nah, lagi ku mau cara mau jadi. Oke, nak amal gak ketok padha-padha ora buktine kan. Sing fisik juga bapak semangat lho guys orang aku mau lagi apa berani mereka berani PD kenyang gak usah mangan ke bapak ewe mangan ramani anak fisik wani sampean bapak itu sing kelambiran kita sang kelambiran jangan dicek fisik gak wani lah bodoh kowe mau delok santet cuma santet sawangane mandir kenyataane ora santet tenan wani ge muni tolak tabrak mobil fisik lho Jajal pilih Romanto LG disegat sama wani tapi nak santet berhubung kita kan GR mawon artinya khoyali kita pada hal yang enggak kelihatan itu tinggi jangan-jangan khoyali ini jenis ilmu khoyali yang paling gampang yakini selamat karena fadil Allah sekarang bener diradani Allah mujmalah nyaman kan teman ketemu Allah ini Muhammad oh, duduk bareng gede roh hisub dan rumus mesir tolak sandet temuan biaya itu lucu banget suantet sopa ramah di sini ada itu sopa saya mari ramah di sini sopa dari dengannya mampu mau mana ditambahin ya rahmat sungguh dia netok hisub untuk sanat pun dimana semua netok malah koda malah wajib dan akar kalau sering orang kaya kita agak jajal lah nyantet aku jia dek tenan ya repot sedang mitos-mitos untuk singgah tapi sampai orang ngomong nama ini cek rentang kualat yang kulau ada kualat tolak balik mati rasa cara kulau matam mati rasa jadi
repot. Waqalu kunu hudan wa nasara tadadu. Dadi niki ayat madaniyah. Dadi mun polemik ilmiah. Waqalu lan ngucap sapa wong akeh wong Yahudi Nasrani. Kuno ana sira kabeh hudan. Dadi Yahudi kabeh ana Nasara. Kowe Yahudi to Nasrani ku tak dadi untuk hidayat sira kabeh. Awal tafsil waqailul awal Yahudul Madinah wa tsani Nasara Nasrani. Dicara wong Yahudi agama sing bener Yahudi, cara Nasrani Nasrani. Kowe ngucap sira Muhammad bal millata Ibrahim hanifah bali anut kita bal natabu bali anut kita millata Ibrahim ing agama Ibrahim hanifah hale condong halun min Ibrahim ilan anil ajian kuliah condong artinya menjauh maknanya condong menjauh anil ajian kuliah dari semua agama yang salah condong menuju ila dinil qayyim maring agama sing bener di menghindari yang salah menuju sing bener wa maka nan musyrikin nan ora ana sapa Ibrahim kuminal musyrikin Nabi Ibrahim ora termasuk wong sing musyrik. Kulo ngucap sira kabeh khitabunil mukminin. Aman nabillah iman kita billah wa unzila ilaina. Rupane Al-Qur'an wa ma unzila ila Ibrahim minas suhufil asri sange lempiran 10. Wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub balasbat lan anak-anak Yaqub. Wa malan iman maring perkara uti akan den paringi saka Musa rupane minat Taurat wa Isa lan Isa. Wa malan iman maring perkara uti akan den paringi sapa nabi nami rabbih minal butuh wal ayat. Lalu fariqu ora beda-beda no kita bina hati minum kabeh tak iman. Lalu minu bibadin mana guru bibadin. Mongko iman kita akan sebagian ngafiri sebagian kalau lebih bana surga. Artinya wong mukmin itu khase iman kabeh rasul. Wana no halete kita lagu maring awal muslimun Islam kabeh. Fa in amanu mongko lamun padha iman sapa Yahudi Nasrani bi muslima aman tum kelawan kaya oleh iman sira kabeh di iklan ma. Fa ditado. Kalau imane wong Nasrani Yahudi sudah sama dengan kita fakot itu berarti sudah dapat hidayat. Nah persis, artinya cara imannya sudah benar seperti kita. Wa intawallo, kewarman ya pembuatan tafrik benar rusul. Wa intawallo, lamun mengo sepuluh Yahudi Nasrani yang iman, fa innamakum fisikal. Mereka pun yang dalam pertentangan. Fasaki kaumuwa, mongko bakal nyukupi sira kabeh sapa apa. Wa basanul. Mulai kalau cerita fisik itu ora kena jadi ukuran. Nggih kula bulan balen iki. Dadi Allah duwe tradisi ngaten, selalu gawe ukuran fisik, tapi kata-kata yang mboten. Misale ngaten. Nabi nak badhe perang. Pasukane wong kafir selalu lebih banyak. Terus Nabi untuk wahyu ke Allah mat, kowe gak apa-apa pasukan sithik, 1000 musuh 3000 gak apa-apa, kowe mesti menang. Mulai riyen Kang Rumanto, Kang Ahmad dunya menang mesti ana fisike. Fisik misale wong kafir mati 1000, wong Islam mati 70. Artinya hak itu menang cara fisik, termasuk perang menang. Tapi Nabi itu ya selalu diperingatkan Allah, itu ora mesti. Mergo urusan agama iku ora ana ukurane mbek menang. Mulane perang Uhud diparingi kalah. Mulane istilah Allah watil kal ayam nudawiluha bainan nas. Ning kasus-kasus kayak perang Uhud, iku aku melihat antar manusa. Jadi Allah duwe tradisi kadang dilihat itu status kemanusiaane. Mulane perang Uhud Nabi kalah. Ketika Nabi kalah, ketika Nabi tahan belum bener kok kalah. Jawabannya oh watil kal ayam nudawiluha bainan nas. Pancen iki urusan nu, somat diolak-walik. Jawabnya apa itu urusan manusia diolak-walik. Jadi Allah itu melihat madun itu dua, melihat madun sebagai manusia. Ya kadang cara di Cina tenang. Kita itu wong sholat, wong tahajud. Ya buru wong ra sholat tenang. Nah, status urusan manusia. Irak buru tenang di Amerika. Tapi ada kadang status yang jenis kebenaran. Itu kita wong mukmin, kita wong sholat. Lah kebenaran sejati ukuran menangnya menjadi ukurannya versi Allah nih. Orang yang bisa diukur be fisik. Nah diukur be fisik dia panjang buatan sakit. Zaman Nabi Fathu Mekah. Ibu orang Fathu dunia. Lah Nabi nakalan nak Nabi lah orang tahu menang. Mereka Nabi terakhir hayatnya namun Fathu Mekah. Lah aku sombong ini orang Fathu Rombal Paris. Ya nggak ada cara nurut tinggi pun. Lebih fair-fairan ada cara. Kena anggu ukuran fisik. Zaman ini Pak Amerika sudah ada Romawi sampai Persia. Karena memang agama itu urusan menang fisik. Nah umpama agama ukuran menang fisik ini nyorot sampai. Berarti sampai saya itu santri buru yang sholat. Kiai mau wakil bupati, gusti ini bupati. Karena terus misalnya ukuran fisik loh. Paling enggak kata Serian Masumi ya tetap aja Presiden Soekarno atau PNI. Artinya nggak pernah menang kan ada kan pakai ukuran fisik. Mulanya artinya fa'inakis bahwa gumul golibun tentaranya Allah mesti menang. Kita ini sering terkontaminasi oleh ukuran-ukuran fisik. Soalnya menang kita jadi presiden, jadi
partai semenang. Nah, kersane Allah aku yakin mboten fisik. Mergo Allah orang gawe rumah ini donya kangge wong soleh. Jadi ukuran wong soleh sebenarnya akhirat nih. Nah fisik mboten saged. Wong nyatane ngaten cara Rasulullah sakniki ngaten mau sampean jual ngono. Sampeyan nak percaya kula, sampeyan misalnya bar perang Badar menang, wong kafir mati wae sampeyan menang. Sampeyan bar menang tetep zina, nggowo wil, ya tetep togel. Iki cara Allah sampeyan dianggap pemenang apa pecundang? Nak sampeyan tenang nganggo ukuran Allah. Pecundang kan? Karena Allah itu tidak penting, artinya cara Allah tetap gembel kan, dianggap wong kalah. Artinya apa? Cara Allah berarti gak penting tenan menang fisik. Kami misalnya jualek Kang Romanto, Kang Mahdum perang Uhud, keok tenan orang Islam perang Uhud. Bariku tetap zuhud, tawakal, seneng jamaah, tetap seneng Allah betul, tetap. Itu akal-akalnya orang saiki harus nganggo ukuran menang fisik. Mana bener Nabi ketika perang dari Badar menang Islam kan bunga. Karena Nabi diingatkan rojak naminal jihadil asur ilal jihadil apa? Masuk perang Badar orang sing umat Islam mayoritas, bahkan santri mayoritas itu janggal. Kena opo wong wedok kok kon nganggo pakaian cadar. Kita santri lah itu janggal fungsinya cadar. Engko ra asik tenan engko wong do cadaran. Lha iku bukti lho kita ini kan muslim, cek santri bisa muslim kelas A lah cara-cara geran. Kita kan enggak sekedar Islam, yo salat yo tahajud yo santri. Kowe jagal, keberatan cara-cara. Umpama cadaran kabeh keberatan. Sing salah wae. Iku artinya apa? Ngeri kan? Aku misalnya ahli fikih, dagangan apa yang nganggo cara fikih, nganggo sebut ijab kabul gelem teman. Niki kula ade jenengan, pitu kakada, terus tak muni istara gelem teman. Ora dua kali ono sing buaya, dititip. Iki aku teori apa ya? Sing dagangan ya ora sing duwe cara fikih kan karuan sing sah transaksi baik mustari atau wakil. Tapi perdagangan modern sing transaksi buduli kabeh kan. Sing dikedhu Romanto, sing edar wong liya. Wong liya titipno wong liya meneh iki cara fikih wis buduli wong luwian kan. Di sistem perdagangan modern sing bergerak kan malah eksekutif marketing. Cara saya maklare kok ada rumah bahasane engke. Eksekutif marketing. Iki cara fikih mboten sah, ora bae ora mustari ora wakil. Sampeyan bodoh, sampeyan kulak roti. Sing transaksi bek sinten? Nak tokone, toko sing mbok konsinasi. Kon toko iku posisine apa? Wakil kan, wakile sampeyan. Sampeyan makila cara fikih sah ora? Sampeyan ora maliku roti. Mboten sah kan? Syaratnya muwakil kan ayakuna milkan lil muwakkal be. Dadi kowe miliki sing mbok wakilno. Dadi mau fikih harus sadar iki. Paling banter kita tak khawatir sebenarnya itu Sayyidul Agama sebagai ngerti oleh mui paling banter akhirnya terus nganggo hukum nakalan itu. Jadi artinya apa? Aturan-aturan yang kita yakini cara fikih itu kadang kita tidak mungkin menerapkan. Mereka ngoten niku. Jadi kita wong soleh lah sepakat sih sampai bergawe bodong soleh, ya gak maju dulu. Kita kan, ya tak orang kiai paling soleh. Mbak jangan kiai bergawe Cina, kau orang bodong soleh mbak. Jangan itu bergawe Cina ramaju, bergawe bodong soleh ramaju. Berarti ada nganggap soleh problem kan? Jadi kemudian istighfar, kayak tok kita menemu soleh. Ini kacau kabeh terus dibekis. Nah itu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Fasakfi kaum wa wasamil alim bi akhwalihi. Waqat tafaulan teman-teman nyukupi sapa Allah ing nabi ya hum ya ing kufar. Bikatli Quraidah kan mateni Quraidah. Quraidah suku te Madinah. Wa nafsin nadir lan musir bani nadir. Wa dur bil jisalan majibna jisa alihi. Jadi zaman Nabi yang Yahudi Madinah itu diusir saking Quraidah, Bani Nadir diusir. Akhirnya diusir ngantos tok Khaibar. Jadi zaman Nabi mau menangi ngusir tiang Yahudi Madinah, namun dugi Khaibar. Terus ketika periode Umar diusir malih nganti tok Palestina. Yahudi mulai riyen jan mulane teng kurikulum SD Yahudi, cara saniki SD. Niku kurikulum SD Yahudi pancen niku. Semua siswa Yahudi itu ditanamkan benci sama umat Islam. Mergo sejarah orang Yahudi dulu kan tempat di Medina. Pertama sing ngusir wong Yahudi kan Nabi. Jadi sausé mereka nyulayani janji kan diusir be Nabi. Wa nafin nantir lan ngusir wong Bani Nadir. Bani Nadir kelompok Yahudi. Dia teng Medina terus diusir di Khaibar. Zaman Umar diusir ke Palestina. Nah, mulane didadekno kurikulum Yahudi menyen
wajib gedeng Yahudi be wong Islam. Mulai cilik diajarkan itu. Mereka zaman sejarah kalah Yahudi be wong Islam. Jadi wonten sejarah ya, mana final. Sampai anak posisi ngusir jadi gak dendam, bagi situ usir ada dendam. Mana? Lagi kalau sampai nanti dimarahin nenek moyang kita, nenek moyang kita itu diperkosa orang Jepang, diperkosa orang Portugal. Emang tenan, kira orang Portugal lebih jajah. Mana cara kuno-kuno, mana dukung Belanda, jajah buyut-buyut itu, bal-balan Belanda Jerman, orang kuno-kuno dukung Jerman. Alasannya Belanda apa? Penjajah. Enggak sami Armando, kayak kita yang menangis sejarah di gedeng ke Jepang. Orang Musa, Nabi Muhammad sampai nak moco cerita-cerita perkosaan zaman Jepang, terus jadi wanita penghibur, kan mesti mangkel. Lah itu jadi kurikulum dengan Yahudi. Ditanam, isi nenek moyang diusir jadi Muhammad terus Umar. Mulai terus nanti saat ini macam mati-matian. Jadi memang skala Yahudi yang dikuasai memang Palestina lagi terus Medina itu, yang memang merasa menjadi penduduk asli Medina. Jadi Nabi pertama teng Madinah rukun mbek wong Yahudi sampai terkenal Misakul Madinah, piagam Madinah. Lalu rukun mbek wong Yahudi ini dalam rangka kesepakatan bersama ngamankan Madinah sangka serangan wong kafir Quraisy. Mergo Nabi jadi diancam diserang Abu Jahal CS. Paham ya? Bareng pas perang Badar tiang Yahudi itu saya boten ngewangi Abu Jahal, tapi pas perang Ahzab ya, pas perang Ahzab Pak tiang Yahudi pun kerjasama Abi Sufyan. Zaman itu Abi Sufyan dari masuk Islam. Perang Ahzab Pak Presiden Mekah pun Abi Sufyan. Kerjasama dengan Yahudi, dengan Nasrani ngusir Nabi. Berhubung koalisi melani darahnya perang Ahzab, perang koalisi. Piro-piro Hizbun, Ahzab jamak Hizbun. Jadi perang koalisi terjadi zaman Nabi. Nabi ngerasa pasukannya gak level. Mungkin di biang kufaru Mekah campur Yahudi campur Nasrani terus darahnya perang Ahzab. Nah perang Ahzab nak senin tareh darahnya perang Khandaq. Berhubung Nabi gak nguntapi terus gawe kontak nih, gawe kenapa jenis parit. Jadi perang kontak di jeneng 3 kontak Ahzab perang Zatil Usra. Wah, Nabi mulai mangkal dengan Yahudi mereka perjanjiannya dilanggar. Artinya orang Yahudi tidak punya komitmen menyelamatkan Madinah. Pada perang Ahzab nih terus orang Yahudi diusir. Paham? Jadi dulu pernah ada juga kerjasama Nabi dengan Yahudi sama-sama membela negara. Mulanya zaman Basim Asy'ari ditanya bagaimana hukumnya umat Islam bahu-membahu sama pasukan nasionalis musir Belanda. Hukumnya berdoain ke hubul watan minal iman. Dulu Nabi juga pernah sama-sama mempertahankan Madinah itu dengan orang Yahudi atas sama-sama warga Medina. Jadi nak mulanya kalau ingin ngomong bahwa ini tabat awamnya nggak boleh itu kita ngikuti ahwa ulyahud bahwa nafsunya orang Yahudi, tapi nak ngikuti transaksi. Kalau Kang Romanto ngikuti transaksi benang pula eko Cina. Urusannya kita harus nepati janji. Transaksi ini banyak atas nama gak nafsu, atas nama transaksi B. Kalau sampean kulaan gip sampai Cina, mesti bergawe ke Islam dari Cina. Tapi bergawe apa jadi dari Cina roti, bualan mekari apa itu gak iso. Itu boleh kita ikuti malah wajib ya, karena Allah itu suka orang yang nepati janji. Tapi atas nama hukum Allah memang wajib. Ahlul mitsaq itu wajib. Lah nggak boleh itu ngikuti ahwanya. Mengikuti ahwa'arnya kepentingan Yahudi. Paham ya? Jadi kudu roh ngoten-ngoten. Ini mulane kula mun bolak-balik matur. Niki ayat Madaniyah. Jadi permainan ilmiah mun ruwet termasuk ni wanaf jin nadir. Lan ngusir Bani Nadir. Bani Nadir Yahudi. Badar bil jizati lan majibno jizah alih ngatasi Bani Nadir. Jadi wis diusir diwajibno bayar upeti. Gak mau mangkel ya. Mesti wae mau mangkel wis diusir diwajibno bayar apa? Upeti. Gelo entek gelane. Dadi ana kurikulum ta. Bener kudu gedeng. Sibghatullah. Utawi agama Islam kelawan sibghatullah. Cara kiye kuna maknane celupane Allah, cetakane Allah, masdarul muakkidun li amanah. Utai lapat sibghatullah iku masdar sing naukidi li amanah maring dawa amanah. Di aman kita kelawan sibghatullah. Bi fi'lin muqaddarin. Kelan fi'il sing ditakdir sababun Allah. Tegese lalaane Allah, ciptaane Allah, wal murad biha. Utai sing dikersakno kelan sibgha iku dinu agama Allah Allah dikang. Patoro kang ngatur sapa wa ana saya mung soal ing atas iki. Di dhuwuri asarihi ala suhbi kasubhi fitaubi. Kaya wantar, kaya celupan jare kaya gunaman. Waman ahsan minallahi sibku. Lan waman te sapa iku asane luwih bagus minallahi apane sibku tan apane celupane utawa napa cetakane. Ora ana sing luwih apik timbang cetakane Allah wa nahdu lahu abid. Utai kita maring Allah wong sing ibadah kabeh. Kala ngucap sapa Yahudi lil muslimin.
maring biro-biro Islam. Nahnu ahlul kitabil awal. Nahnu te kita ahlul kitabil awal. Kita iku wong-wong Islam, wong sing agama sing luwih dhisik. Wa kiblatuna te kiblat kita iku agama luwih dhisik. Walam takun kiblate Nabi Muhammad kalah dhisik mek kiblate wong Yahudi rupa-rupane Baitul Muqaddas. Walam takun to ora ana sapa lambiya menal Arab, ora ana nabi kok Arab. Nabi Ibrahim, Ismail kabeh yang putih Palestina. Dan cara keyakinan Yahudi Muhammad Nabi salah alamat. Mereka Nabi kok ora turunan putih Palestina. Nabi kok walam takun alam dia ora ono Nabi kok Arab. Nggih. Walau kana Muhammadun nabiyan maka minna. Umpama ana sama Muhammad nabi lah kana dina Muhammad minna sangka kelompok kita. Muhammad nabi tenan mestine kastane kasta kita, ora kasta kita nabi opo. Mulane sama nak kiai ngono ya kaya wong Yahudi. Ora turunan kiai kok kiai wis kok Yahudi. Kalau Yahudi wonten ora trimo, ana orang terpilih ora kok kelompok Yahudi. Dan oleh wae rumantong ya oleh Mustafa orang kiai. Butuh kiai bener ora nyesatno, ilmune cukup gak nyesatno. Lah nek kiai ra pati ngalim sing penting gak zina, wis gak zina gak mateni wong. Dosa cilik-cilik sing istighfar gak selingkuh. Nah, kita kok iki sesol. Panajala mau temurun apa ngene kula atuh hajunan. Berhubung kiai selingkuh diniati muta repot. Orang kesini kisah nyata, orang rame-rame Nur Iskandar muta kan gue ker kiai. Aku dalil muta. Kiai kan repot kan. Nanti misalnya setengah sorong awam zino dia alasan muta. Dulu alasan di kalau orang rondo jadi orang sama dia repot. Lalu itu, untuk nakal di Elmoni. Enggak, nakal di Elmoni repot. Karena barang Gustur takoi wartawan, kenapa sih kiai-kiai santri itu kok sering dosa? Padahal mereka kan orang-orang soleh. Lu malah boleh dosa itu kiai sama santri. Kenapa Gus? Tahu caranya istighfar. Malah boleh dosa. Seperti itu ya. Enggak, catanya sing iso bobol-bol gitu. Bagaimana kan teman malah iso kan? Repot itu kan. Aduh nak tuh. Ya bodoh ni gak utuh kan rasa di timur. Gak masalah. Heran. Yahudi cara berpikir ya. Umpama Muhammad itu nabi lah kan amin. Nah, yakin ana sama Muhammad itu minas setengah saking kita. Fana dalam kau temurun ya. Kul lagi. Ngucapo sira lagu bareng Yahudi atuh hajuna fillah. Ana to gawe bantahan sira kabeh nek kita fillah ing urusane Allah. Apa kowe iso ngatur urusane Allah? Anistofa nabiyan nal arab. Cek kowe seneng urusan bantah urusane Allah. Bahwa khalite Allah ya Rabbuna wa Rabbukum. Falagu mongko wenang kedhi Allah ayastofia ento milih sapa wa min ibadi mayasa. Urusan kiai wong sugih kersane Allah iso wae. Apa ngangkat kiai sangka ora turunan kiai nyatane ora turunan kiai nggih rumus ngentasno BTS canggih ra karuan nggih sarojo. Ora turunan kiai di ide besar, itu kan luar biasa. Artinya apa saged mawon gawe milih wong sing sangka kawulane sinten mawon. Falahu ayastofia min ibadi mai. Sana nabi ra kudu Israel sinten mawon dikersane Allah dadi nabi dadi nabi. Dikersane Allah dadi kiai malah iku berhubung mantan preman rumusnya canggih. Terutama satu itu dunia ini. Karena nanti ku menang ketiga itu amaluna, uti amal-amal gitu. Walakum. Tapi gak repot kiai mantan ngabangan ngoten niku. Lakoi WTS pinter karo mantan jabu to. Ono kiai mantan preman takon. Pak Kiai, kamu kok cepet dapat uang? Nah, sebelum kiai saya memang canggih soal tilep-tilep. Jadi kiai mantan nakal gak repot. Jadi zaman kiai jadi terus no tradisi. Repot. Ada kiai kok disenengi cewek-cewek. Pak Yai, ini nanti kalau pidato kok menarik sama ibu lagi, sering kiai biasa beda. Repot lah. Itu resikonya ini betul, tapi sah. Anaknya sah, cara hukumnya awas sah. Kiai sinten mawon sah, pokoknya ngomong kersana sakit mawon. Walana ilan kedua kita amal nanti amal kita walakum lan kedua sirakabe amal. Yang penting urusannya wa amal. Kue yang amal, kau yang dua ngamal. Yang penting mana nulah muktisun. Utawi kita mari ngawal wong sing ikhlas kabeh. Am taquluna ana ngucap sira kabeh ina Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub al asbat.
iku kanu hudan au nasara. Apa kowe iku meyakini nek Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub asbat anak turune Yakub asbat Yahudi turun Nasrani. Kul ngucap sira Muhammad a antum a'lamu amillah. Ana to te sira kabeh wa alamu luwih ngerti amillah. Main klaim kowe apa luwih ngerti tinimbang apa durung Yahudi. Iki main klaim jadi sapa Ibrahim Yahudi Nasrani. A antum a'lamu amillah. Wa man adzlamu mimman katama syahadatan aidahuna wa man adzlamu waman tisobu adamu luwih dolim miman tini bawang kata makang nyimpen sokoman syahadatan ing kesaksian indah ono ing sanding iman minawo wong paling dolim wong sing menyimpan kesaksian parupane wong Yahudi Nasrani ku dunia iku ngerti nak Nabi Muhammad itu bener cuma dia menyimpan kesaksian itu wa mabwa ora ono te apa iku kafirin dat sing lali amat amalun saking apa sing mbok lakoni sira kabeh tahdidun nek dawuh mabwa iku tahdidun niku tahdid cara Jawa maknane iku ujung-ujungi, jadi sawangan iyo tapi ora ya benar kan, cara tiang Yogyakarta kan. Jadi, jangan kau nang dolan, tapi maksudnya ngelarang, apa ya? Ngelulu ya tak tidur ngelulu lagu me. Tingkau TKP umat kot kelas leha maka sepat walakum maka sepat. Jadi lengi-lengi, bahwa urusan nabi Allah itu intinya leha maka sepat walakum maka sepat. Jadi itu ono kasbu. Paham? Jadi sampean ra iso ngandalo ra kasbu, ngandalo turunan kiai, ngandalo sidongakno kiai, ora iso kudu ono kasbu, kudu ono amal. Kok sampean ngakoni semus ma'aleh. Jadi kita ketemu Allah ya ambek amal kita gitu loh. Ora ambek dungane wong liya ya ora ambek hal-hal sing fiktif kados wau. Karena nyatane ketika dijajal sing fisik kita ora wani, iku mau sampean percaya mbek kiai. Wah, liman wong di swarga mau didongakno Pak Yai, terus ngamalan saenake. Kowe wani Pak Yai mangan kira mangan. Jadi ternyata itu tidak berani untuk hal gitu tidak berani. Jadi intinya kita kudu ngamal. Lu nanya malah nyaman kalau romantis. Misalnya, tuh deh, gue semua kiai percaya di kiai. Misalnya percaya di Abdul Qadir. Nggak itu nyaman. Terus Abdul Qadir yang tiga nih, tuh kira aku kan bus wargo. Bende rumah nih wargo. Duit gue bangun masjid. Bener lah, sampean percaya si Abdul Qadir. Duit gue bangun masjid. Bener. Cara hadis ya bener. Man bana baitan yuk. Bana masjidan, bana baitan sujana. Artinya cara kaji Nabi ya bener, panjang bangun masjid itu ada jaminan mubus warga. Abdul Qadir saat fatwa ini ya bener, karena gak nuruti nafsu. Tapi nak fatwa ini kiai saya kan kacau. Cung, gue milih ida, gue idam seneng kiai. Lah kiai itu negatif, ukuran seneng ini bersalam juga kan repot. Silsilahnya duniawi. Artinya silsilahnya kan hadbir nafsi. Kecuali ini, contoh seneng idam, ini berantas BTS, ini berangkas togel. Saya ini nyumbang masjid. Artinya nggak terlintas sama sekali yang hadir nafsi bagi kayak duit aku nggak ada sama sekali. Dan ini bener, nah itu banyak nggak ada hadir nafsi. Jadi asalnya cara agama itu gampang. Kita jadi kayak itu boleh, terima uang dari orang lain itu boleh. Tapi itu tadi hadir nafsi itu berbeda. Mengenai zaman Ahmad bin Hanbal ditanya, ya Ahmad, kamu kadang malah minta uang santri kamu. Mari sufi-sufi saya jalur ben dilem sufi berdua jadi bentuk reputasi dari sufi atau jalur wong berdua. Jadi oleh jalur ora krono isin apa baru mempertahankan reputasi. Malah repot meneh kan. Mengenai kata kiai sesat ngoten ini. Jadi kayak Mustafa misalnya bangun langgar, dia mau jalur pejabat. Yo mau jalur uang. Sing jalur ben panitia nih. Tapi dia tetep perlu nak langgar itu hasil jaluran. Jadi sebenarnya di raja lu nyaman aja imam, kan repot ya kiai nakalan. Loh, kita pasti ini nakalan. Istiqomah nak repot. Nah itu hal-hal sing napa riyen zaman Yahudi Nasrani dialek ngoten itu kuat sekali. Permainan-permainan dialek melan darane ilmu kalam, permainan-permainan dialek ngoten kuat sekali. Ini wow, kalau bolak-balik ngomongin Nabi Yakub itu diklaim Yahudi ya. Kita itu dua klaim-klaiman misalnya kata si A paling ngeri itu si A. Ahli sunat saya ngarmata, NU itu saya. Si A temen. Dimiyakini mereka kalau iman Mbak Ja'far Thalib, Mbak Sayyid Ja'far, Mbak Zainal Abidin itu swarga tenan. Bahkan nyawa-nyawa beliau itu diyakini masih hidup. Ijek mengitari umat. Mulai sama Andua Sayyid Khatat Alwiru semua memang hidup sekali orang si A itu. Dia kata Diba berjanji karangan itu yang Syiah. Jadi cuma kayak NU kayak Mustafa Ron Diba. Jadi Diba berjanji ini karangan itu yang Syiah. Jadi pertama Islam masuk Indonesia ini panjang liwat yang Syiah. Cuma Syiah Zaidiyah. Tapi Syiah ini jelas Syiah. Sama tanggal Nabi Wonokromo paling alim. Nopo bener Mbak Dewi Gus Bani Syiah ini Syiah.
Cuma si Zaidiyah. Mulane tiba nu mboten enten nyebut Umar, Utsman, Ali. Memang sih ya. Mulane bisa ngaji tiba misal Zainil Abidin Ali wa ibnil Bakir khairi wali syukur mesti ngelem alul bait. Hasil si an ngelem alul bait mau ngelem sahabat papat. Di tiba sing ora ngelem Abu Bakar Umar. Mboten enten. Ngelem nu alul bait keluargane Rasul. Mulane misal Zainil Abidin Ali wa ibnil Bakir khairi wali syukur. Pokoknya Sayyidina Ali kalian alir Rasul itu mau ditiba anu Umar bin Khattab, Nabi Bakar, wonten mboten. Mboten enten, mang dibakar ali sik. Mana ngelem keluargane Nabi entek-entekan, misale niku sampean nak maca Al Hadisul Awwal, An Bakri Ilmi Dafiq, segara sing mendalam, sing jero. An Bakri Ilmi Dafiq wa lisanil Qur'anin natik, lisane Qur'an, awal hadi ulama innas. Siji-sijine ulama manusa, Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Peselangar Abu Bakar bin Umar. Untung kita coba matun raro, jadi kita ngaku rahasia. Saja nih bacaan kita itu sia sekali. Waktu ulama itu gimana? Tiba karena ini sia. Yang saya Ja'far al-Barjani ini sia. Cuma sia aja dia, tapi sia. Mulai orang malu ini, jadi kita coba itu repot. Ya tapi orang kodara rahasia, ya senai tiga orang. Dan padahal jelas, kalau itu mau Abu Bakar yang tiba, Abu Bakar Umar, Utsman. Dan Ali Rasul Ali, Ibn Abbas. Said Ali Zainal Abidin, Said Bakir, Wabnil Bakiri Khairi Wali, Nabi Said Bakir Khairi Wali. Langsung kan ya Rasulullah Al-Fatah ya Jirotal Alami ya Wala Judi Wal Karam itu pun Ali Rasul terus. Beneran kan Abu Bakar Umar, macam kan ada sih ya. Mengenai nak ngelam Ali Rasul An Bakri Limit Dafiq Walisani Quran Dafiq Aw Hadi Ulama Inna Siji Ulama Musuh Sayyidina Abdullah bin Sayyidina terus model Syiah. Iwa inna Quraisyan kanat nuran bene adalah qabla yaqulu Adam bi alfi amin yusabbihu wa dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu tasbihi. Falamma khalaqa wa ta'ala uta dzalikan nur fitina itu model Syiah dan gara-gara model Syiah Kiai Jawa bingung jawab. Nak Nur Muhammad wis ana sedurunge Nabi Adam. Terus liwat sapa? Liwat babae. Wah, liwat babae di antara bae kan ono sing kafir kan bingungan dhewe salah dhewe meyakini kan bingung. Saya ingin termasuk Nur Muhammad jadi liwat Ibrahim cek normal, cek waras. Bapak Ibrahim azar, kafir. Lah pas Bapak Ibrahim liwat bapak. Dan dari bapak kamu bukan jawab, itu maksudnya bingung ya. Gara-gara keyakinan yang orang kan bingung dewe nyikapi jawaban-jawaban inti kalau nurin Nabi ya. Salah ya cara berpikir ngono. Enggak. Ini awalan akhiran dengan gitu. Enggak. Nah, sampai cara berpikir Nabi Muhammad tuh sing karwan wonten hadise kan ngeten inna wastofa ani mingkinana inna wastofa Quraisan mingkinana wastofa kunena kada wa kata sampai wastofa ani min Quraisin fa ana khiyarun min khiyar sing wonten hadise kan Bani Adam itu yang terhormat tuh ini aku sangka kelompok ini terus fa ana khiyarun min khiyar itu pun kuwabe ulama itu ijma lan kula niki milah ilmu sing ijma sebenarnya kabeh ulama ijma Rasulullah itu diutus justru untuk memberantas kasta itu. Inna akramakum indahu atqakum. Bahkan sampai anak ngalim ya, namun mau Quran ngerti hampir 30% asbabun nuzul ayat itu karena keangkuhan wong Quraisy mau iman gara-gara ndelok Bilal iman. Artinya banyak ayat sing malah nyalano wong Quraisy krana ngrasa kastane dhuwur, mau iman mbek Nabi mergo melihat di antara pengikut Nabi sinten Bilal, Ammar, Suhaib kere-kere. Artinya apa? Kelihatan sekali, kental sekali malah Nabi itu menghilangkan kasta-kasta itu. Ya wong kafir kurang ajar. Wis masuk Islam iki ngene itu. Jadi zaman Fatu Mekah pertama. Nabi kan ngendikan Mur Bilal fa'adzin finnas. Jadi pertama kali Fatu Mekah kan Bilal kon adzan. Bareng adzan Bilal wong wireng. Iku komentar wong kafir Mekah, manjen wong terhormat. Alhamdulillah bapakku orang menangi peristiwa ini. Dan Muhammad randu itu jago sih gak kira. Jadi syukurnya karena bapak itu mati. Mereka orang rasa ino menangi peristiwa ada nih Bilal. Jadi cara santri kecelakaan jarak tenan di kiai kere ireng. Gak terima karena. Ini dalam Bilal entar saking anggur. Repot kan. Lah cuma ini wow berhubung keyakinan Syiah model ngoten iki. Akhirnya kita kebingungan jawab nyangkut itikal nuri Muhammad. Tapi jelas tadi Pak Syiah. Paham ya? Jadi
Mulai sampai tak contoh paling gampang itu, sampai tuh mulai at-fataya jirotal alami ya wahidal judi wal karomi itu. Terus nanu jironum bil harami haramil isani wal karomi. Namin kaumin bisa kanu, wagi min khofim aminu. Jadi aku muji-muji tanah haram terus alul bed. Ini wah mulai Said Bakir. Malah yang dipuji pertama Misru Zainal Abidin Ali, Said Zainal Abidin, anaknya Said Husain. Jadi Zainal Abidin bin Husain bin Ali. Orang-orang Abu Bakar. Udah mereka mengkhianat. Abu Bakar Umar Utsman ada anggap gansap. Cara versi apa? Syiah. Mengenai Syiah paling seneng Islam Indonesia. Kita anggap Syiah. Kemudian ini tiba. Nateng bangil Ramadan. Said sing Sunni itu gak ada tiba biasa. Mereka mau nganggu tiba itu mereka Syiah. Tapi kita jadi adat enak tiba ini. Jadi hal ini. Dan zaman ini saya bisa membuktikan kalau itu Syiah. Ini mulai ngoten. Motor Said Bakir pun periode tapi itu di lemah dua penihil kiri khairi wali, api wali di Said Bakir. Udah yang jelas itu anti Abu Bakar Umar. Cuma karena Syiahnya Zaidiyah itu buatan sabu, jadi dia anti terus mau nyebut jenengnya, tapi buatan sabu orang antinya. Jadi mau nyebut tapi buatan jenengnya. Nah, misalnya anak lebih ideal itu dari Islam Indonesia masuk, macam termasuk aliran Indonesia. Tapi yang terhikmah, umpama Syiah juga dinyali revolusi. Ya, tak warai itu nih ilmu sejarah. Jadi gini buat ya, Syiah itu punya tradisi revolusi banyak Armando. Mulane zaman Pahlavi jadi penguasa dan Iran, Khomeini ini revolusi. Berhubung Islam Indonesia termasuk setengah-setengah Syiah, dia keberanian revolusi. Wali Songo itu pertama sing ngajarno Islam ning Jawa, tapi beliau Cek Sugeng yang menangi di negara Islam. Ketika Raden Fatah diangkat jadi Raden nyerang Mojopahit. Umpama kok Islam Indonesia gawanane model madun ora ono revolusi. Ya kulo nak ngono tenan gak seperti negara tenan. Niku lebihane Syiah. Syiah banyak gak seneng. Jadi keyakinan Syiah, daulah yang tidak Islamiyah itu harus diruntuhkan dan diganti daulah Islamiyah. Dia perang tenan, jadi Wali Songo jadi panglima tenan, Sunan Kudus dan Joko jadi panglima tenan. Dia perang tenan sampai kali Majapahit. Jadi buatan Islam kultural, artinya dia perang tenan, gigi negara tenan. Ya akhirnya termasuk pecah jadi Mataram Amerika ini, sampai Jepang Panulan perang. Tumbak Kiblaret di sini, Pangir di sini, sampai Singalan Arya Penangsang terus jadi tukaran nanti itu macam-macam. Tapi ini karena Syiah ini, las hasil madhab Syiah ini kultus. Jadi nak darah Imam Khomeini dan ya, sami hasil kesultanan melirin gitu. Sultan belum kaji ya Sultan semula. Songo orang kaji kok ngasem mesti ngono dalane. Iya benar mata keyakinane kan. Jadi panjang ngoten. Jadi hikmah satu-satunya karena Syiah itu tadi keberanian revolusi. Sampeyan pikir, Wali Songo itu dakwah di Jawa dan beliau masih sugeng menangi golingno Majapahit. Memang Majapahit saat itu sudah runtuh ya, artinya sudah tidak kuat. Tapi kan menangi bikin negara. Wali Songo menangi bikin negara. Jadi pas Raden Fatah jadi di Sultan, ini Wali Songo menangi. Jadi Sunan Kalijogo yang menangi. Artinya nggak sekedar Islam kultural, betul memang bikin kendali negara. Ini sudah jadi fraksi besar-besaran, sudah jadi perpecahan karena sudah sistem riasa. Nah, riasa kan rawan bentrok, rawan macam-macam. Tapi intinya justru karena itu, karena Syiah itu di keberanian revolusi. Islam Indonesia tidak punya keberanian revolusi. Betul wani. Nah wani dia, Islam Indonesia misalnya dikan kundangan, tiga itu selalu seneng. Alhamdulillah mungkin ini kundangan itu seneng. Oh, jadi kaum tertindak seneng, malah kon sabar. Enggak. Jadi Syiah betul sakit terima gitu. Memang hasil madhab Syiah. Mulai teng Syria revolusi, teng Iran revolusi, teng Libanon revolusi. Saat ini Irak revolusi. Kordiu ditinggal Saddam pirang-puluh tahun malu, tapi dasar Syiah tidak bisa. Tunduk betul. Ini hasil Syiah nggak pernah kalah. Wah ini tenang, menang tenang saja. Wadah Kurdi mulai dijual lebih gas pemusnah masal itu sampai mau tentu satu. Malaysia. Mengenai Islam tenggene Wahabi, tenggene Arab Saudi situ ini Syiah. Syiah untungnya Syiah ini ngerti ya. Syiah itu kalau versi ulama-ulama Jawa kan ngarang elek Syiah. Iku dicap elek terkenal ke sabu sahabi ya, dan dianggap nyisoi sahabat. Jadi kita itu aman sama pengaruh Syiah, mergo kita meyakini Syiah itu sabu sahabi. Kalau
Kalau lagi pribadi, buatan seneng besi ya. Tapi dari segi revolusi ini kalau cocok, artinya cocok nih. Ingin sekali perubahan. Iya. Kalau perubahan. Ini wow, hikmah Wali Songo. Jadi sampean pikir Wali Songo niku kiai, tapi menangi ngambil alih ini. Ini terprogram Romanto. Jadi saat Sunan Ampel gawe Ampel Dinten untuk hadiah ke Mojopahit. Ini termasuk sing diulang banyak Raden Fatah. Itu program sekali. Raden Fatah diulang, terus diplot jadi raja. Lawan Wali Songo ora kaya kiai saiki lego. Misalnya kayak Kalijogo yang ngerasa mau anaknya Adipati, terus Sunan Kudus, jadi tahu diakui ulama rapantes jadi khalifah. Bisa diangkat Raden Fatah. Terus cara Wali Songo nakalan mestinya sing jadi khalifah di Sunan Kudus, atau cinten lah, pokoknya sing nganggut, ya ngerti lah. Ini gak bakat, ini gak bakat. Raden Fatah yang jadi. Di Wali Songo menangi di negara Islam ini tentang Demak Mintoron, buatan kultural. Memang setelah jadi kesultanan ya wis sunatullah kalau sudah jadi kesultanan konsekuensinya kan kuatin ya friksi. Dengan periode anak untuk tukaran. Periode putus tukarannya mana? Periode anak putus termasuk sultan ini terus undi Solo tukaran. Akhirnya nek tukaran uang mesti percaya jimat. Akhirnya lahir mulai rezeki selamat sampai kebu selamat sampai kalau kebu manfaat tuh kena konek. Soalnya wong tukaran itu ujung-ujungnya percayanya jimat. Percaya jimat, percaya kultus, keleneng, wes repot. Iku mah selamat ide cara kersane Allah mantep ke selamat mergo bareng mbek uyahe kebo malah repot tenan. Kowe ape sampean percaya selamat karo mata kisah, iku malah ngeri meneh ge tiyang Surakarta. Untuk rezeki mergo bar. Iya. Hormat semalah ra karo-karuan. Diwamanti sopo tilka umatun tilka UTKB umatun umat kot kholas lah maka sebab walaku masyarakat. Ini ngaji ayat Madaniyah. Jadi kalau terang, cuman ayat Makkiyah malah enak untuk bukan termawar. Ini mari ayat Madaniyah menratir ruwet. Tilka UTKB umatun kot kholas lah maka sebab walaku maka sebab. Jadi sing jenengan tanamkan betul lah maka sebab walaku maka sebab. Jadi kudono kasbu kita ngesuwan Allah kudono kasbu kudono amal. Walau tersalu nama kali amal. Saya kudu sufa bakal ngucap sopa sufa il juhal sing bodoh-bodoh minan nas. Wong bodoh sapa maring bodoh cara Allah. Atau orang saya pinter Yahudina musyrikin ma wallahu. Mau te apa wallahu mengokno apa ma mengalihkan apa ma ing nabi. Seun sorofan nabi wal mukminin. Sesuatu apa sing iso ngalihno nabi wal mukminin angkib lati mulati kanu aliyah. Sangka kiblat sing diadep. Alas tigbali ya dikse madhepe umat fi salat ngam salat wa ya betul